أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ахир заманалда, диналъул вацал, кутакалда гӀемерлъун бугеб жоялдасан ккола, гъоб гӀемерлъиялъ хӀинкъиги, нилъер кинабниги халкъалда, обществоялда гьоркьоб бугеб гьал ригьнал рехи. Нилъеца гӀемер бицинеги бицун гьелъул, цо бицунагӀаги нилъеда бичӀчӀинарудайлаха. Бицун бичӀчӀунебги букӀунелъулха. Кутакалда Дагъистаналда, цогиялъулги батун, нилъеца нилъерго Дагъистаналда бицина, цӀикӀкӀун руго ахир заманалда гьал ригьнал рехи. Гьанже ригьин бехейила абулеб жо бокьарада лъалаха. Цо кӀиго чиясда къокълъун хутӀулеб жо гурелъулха. Хадуб щибниги последствия жинда букӀунареб жо гурелъул. ГӀемерал последствияби хадур рукӀине рес бугеб жо букӀуна ригьнал рехи, общество квешлъиялъе, обществоялда гьоркьоб къваригӀинчӀебщинаб жо тӀибитӀиялъеха. ГьедигӀанги хӀинкъи бугеб жо буго гъоб ригьин бехи. Гьелъ БетӀергьан Аллагьас абурабги, гъол хӀалалал жалалъ, бегьулел жалалъха БетӀергьан Аллагьасе бищун ццин бахъунеб жо БетӀергьан Аллагьасул бугила ригьин бехиха. Нилъеца гуро абула ригьин бехи, цо шаргӀияб гӀузруги букӀун, шаргӀияб тӀалабги ккун, ригьин бехи батӀаяб жо буго. Чанги букӀуна ригьин биххичӀогун бегьулареб бакӀги. Ва биххичӀогун тани гъов росасулги къадру-къиматги холеб гьединал случаялги рукӀуна. Гъодинаб бакӀалъ шаргӀалъ, наоборот, биххизе рихьизарураб бакӀалги руго ригьинха. Нилъ Аллагьас цӀунагин гьединаб жоялдаса. Нилъеца бицунеб буго гӀемерисеб гъол дибирзабазде аскӀорелъидал рачӀунел гъол. Расги гуреб жо батун нилъеда гьоркьоб ригьин биххиялъеха. Расги гуреб жо. Росасул рахъалъанги батула, батӀалъи гьечӀо, гъой чӀужуялъул рахъалъанги батула. Щибниги цо бицине гӀадаб жоха. Обычно букӀуна чанги гъоб рос-лъади гьоркьоб букӀунеб жо, гьедин абун тела нилъеца. Гъоб гӀиси-бикъинабщинаб жоги букӀунареб хъизан букӀунарелъ. БукӀуна гъоб. Гьел цо дагьаб, диналъул вацал, гьелъул ракӀалде щвезабизе букӀине. РакӀалде щвезабизе букӀине, гьелъул бицина жакъа. Гъол сабабал щал ккола ругел ригьнал рехиялъеха. ГӀемер батӀа-батӀа руго ригьнал рехиялъе сабабал. Цо гӀемер гъол аскӀоре рачӀун, гӀемерисел рачӀун, мисалалъе, цохӀого суалалдалъун цо чанго нухалъ батӀа-батӀаб хъизан бачӀинабгун ва проблемабазухъа. Значит, гъоб букӀуна гъоб суал, гъоб ригьин биххиялъеги жаниб цо первый, цо цӀакъ кӀвар бугеб бакӀалъ бугелха. Гьединал сабабал руго, диналъул вацал, лъикӀаланго цо гъоркьа-гъоркьа цӀакъго кӀвар бугел абун тела гӀемер, гьал сабаблъун биххулел абунги тела, гьезул рицина нилъеца. Бищун тӀоцебесеб иргаялда нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал. Ригьин гьабизехъин вугев чиясдаги батӀалъи гьечӀо, ригьин гьабизе бугеб рукъалда, эбел-эмен, хасго цоги-цоги киназдаго лъазе кколеб жо. Гъоб ригьин цоги-цоги бакӀалъ нилъее аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нух бихьизабураб гӀадилан, нилъеца гъоб кквезе, гъоб ригьин гьабиялъулъ гъоба жанибги аварагас нилъее бихьизабураб нух буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Щайгурелъул, гьаб дуниялалда жаниб Аллагь аварагас инсанасул вукӀа-вахъиналъухъ, гъосда дандчӀвалебщинаб жоялъухъ бихьизабичӀеб жо течӀо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гъосул хӀадисадаса гъозие шархӀ гьабун, тӀахьал гӀуцӀун, гӀелму гӀуцӀун, гьагъадилан нилъер имамзабацаги нилъехъе гьаб дин цӀунун гьанибе бачӀараб, бокьараб жоялда жаниб кинаб положение букӀунеб, кин гъора жаниб хьвада-чӀвади букӀине кколеб инсанасул нилъеда бихьизабун буго. Гьелъ нилъеда ракӀалда букӀа, диналъул вацал, ригьин гьабизе къварагӀарав чиясда, мисалалъе, ригьин гьабизе ккола вугев чиясда тӀаде бачӀараб мехаца, цоги бакӀалъги гӀадилан гьабго диналъухъ нилъ балагьизе кколеблъи. Диналда жаниб беццараб щиб жода бугодан балагьизе кколеблъи. Бугелъул нилъее щибаб жоялъ буго нилъее беццараб рахъги лъикӀаб гьечӀеб рахъгиха. ТӀоцебесеб, гьеле гьеб цо гъол рос-лъади цоцалъ бегьунгутӀи, цо гъоб ригьин буцӀцӀунгутӀиялъе, гьагъаб дин чияс тӀалаб гьабунгутӀи. гьагъаб ригьин гьабиялъулъ. Аварагасул суннат, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас тӀалаб гьабунгутӀи ригьин гьабиялъулъ. Гьеле гьеб батула, гьеб букӀуна, диналъул вацал, гӀемерисеб абизе бегьула, гьеб кьучӀ гъодилъидабги бачӀина. Сабаблъун ккезе бегьула гьагъабго хизаби руцӀцӀун берцинан цадахъ рукӀунгутӀиялъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, чотги хӀалда нилъеда бицун тана, бицун тун буго, чанго батӀа-батӀа хӀадисадаха. Ригьин гьабулеб мехалъ кинаб бакӀ нилъеца тӀалаб гьабилеб? Гьеб буго нилъеца кутакалда кӀвар кьезе кколеб жо, щайгурелъул гъол лъималазул, инсуда цебе бугеб хӀакъазул, лъималазда цереха, эменас цӀунизе кколеб хӀакъазул бицунеб бакӀалъ бачӀуна. ТӀахьада тӀоцебесебго хӀакъ гъол лъималадехун инсуца цӀунизе кколеб бугила гъол лъималазе эбел лъикӀай ялагьи. ЛъикӀалъул магӀна динияй эбел ялагьи. Гъоб тарбия гӀемерисеб умумуда бараб букӀунеб букӀиналъ. Нилъ бихьинал гьалбал ругоха рокъор, кидаго гъозда аскӀор рукӀунел руго умумул, улбулха. Гъол чӀахӀи-чӀахӀиял имамзабазул биография, тарихалде нилъ раккараб мехалъ гӀемерисеб, гӀемерисеб, диналъул вацал, сабаблъунги ккун батула гъол имамзаби, гъодинал имамзабилъун рахъиналъе эбелал. Нилъерго имам ШафигӀи восани, радияллагьу тагӀала гӀангьу, имам АхӀмад восани, имам Бухари восани. Гьединал чӀахӀи-чӀахӀи гьабсагӀат нилъеца рицунел рукӀунел, дуниялалъулги исламияб дуниялалъулги цӀвабилъун жал ругелха. Щай гъоб, щайгурелъул гъоб эбелалда аскӀоб букӀуналъе гьеб нилъеда киназдаго лъала. Гьедин бачӀуна тӀахьазда, тӀоцебе эбел лъимадуе лъикӀай щила чияс. Динияйха. Динияй, гъолъие гъоб динияб гъол лъимадуе Аллагьас гъозие лъимал кьураб мехалъ тарбия кьолеб. Жив къватӀивехун кив вугониги, жиндир ракӀ хӀалхьун букӀунеб, божилъи букӀунеб рокъойги жиндир хъизаналъ, жиндир гьал лъималазе гьагъаб тарбия лъикӀаб кьелилан абун. Гьеб буго динилан абулеб жо, диналъул вацал. Гьелъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гъой чӀужугӀадан ячунила ункъо жоялъул ригьин. Гьаниб чӀужугӀадан йигониги, общий буго, диналъул вацал, гьаб. Ригьин гьабула ункъо жоялъул абизе бегьула гьаниб. ТӀоцебесеб, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гъолъул берцинлъиялъул, гъой берцинай йикӀунилаги абунха. КӀиабилеб, гъолъул бечелъиялъул, боцӀи-мал бугей йикӀунилан абун. Лъабабилеб, цо къадру-къимат бугеб, хъизан букӀа гъоб, тухум букӀа гъоб, гъолдаса гъой йикӀиналъ ячунила. Нилъелъ бугеб жоха, букӀунеб жо. Ункъабилеб, аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, диналъе гӀоло ячунила чӀужугӀадан, «فاظفر بذات الدين تربت يداك». Дуца тӀалаб гьабе динияб бакӀ. Динияб бакӀ дуца тӀалаб гьабе, дуда баракат лъела. Дур хъизаналда баракат лъела. Баракат, аварагас гьаниб абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кибего щвела баракат. Гьелдасан букӀунего насабалде дур баракат лъела. Цадахъ букӀунего гӀумру-магӀишаталде дур баракат лъела. Гьебха баракатилан абулеб жо. Гьаниб гьаб бачине бегьула ригьинха, батӀалъи гьечӀо. Ригьин гьабулеб бакӀ нилъеца дин цебе гьабе. Гъоб ригьин гьабулеб мехалъаги, гӀадатадаса цере нилъеца аварагасул суннат гьабе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул. Гъобги ругелъул гъура суннатал, мисалалъе босани. Суннатаб букӀин, ясалде цӀехей, пуланав чиясе мун инейищин абун. Цо кӀудияв валияс абураб буго гьанчиясда лъикӀаб заман цебеккунгоха. Гьеб суннат гьабулеб букӀунеги гьаб заманалдани тӀадабилацин абизе бегьилин гьелдейилан, ясалде цӀехей. Гъоб инсуе, мисалалъе, жаваб кьезеги нечон, инарила абизеги нечон, цоги бакӀалъехун ракӀ гьетӀунги батун, бокьичӀого гъолъиегун, расги абичӀого гьабун гъоб ригьингун, гьав цӀияв росасе гьумер гьалъги гьабичӀогон гьагъаб жо кколелъул, нижеда ккола бихьула, диналъул вацал. ГӀемер рукӀуна динал жоха. Суннат аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул. Ясалде цӀехей, пуланаб бакӀ гьаруначӀого мун гьание иней. Суннатаб кида бугеб гъоб? Яс гӀадан гъой йигеб мехалъ, жеги рукъалде инчӀей. Рукъалъ йиххарайгуни тӀадабго буго гъоде цӀехезе. Пуланаб бакӀалъе мун инейищин абунха. Гьебго цоцазда рихьи рукӀинесел рос-лъадиха. Нилъер гӀадаб свиданиялде хьвадун рихьи гуроха, букӀунеб гъорлъ. ШаргӀияб рихьи. МахӀрамиял аскӀорги чӀезан цоцазда рихьизе те гъол. Гьебги дагьаб цебегӀан ккана. Цо лъугьа-бахъин, гьанчи Гъодинаб лъугьа-бахъин гӀемерлъаха рихьун варкӀунел росутун къватӀибехунги жоги. Биххун гьагъаб ригьингун рачӀана маслахӀат гьабизел аскӀоре. Ва ясалъ абулабго, гӀайиб чӀвалабго эбел-инсуда. Гьадин цо кӀал вихьизе гьаги, махӀрамас гочӀун жинда вихьизе течӀила вукӀинесул рос. Жинда вихьун вукӀаравани, жи разилъулароин росие ине. Жинда вихьизе течӀила. Гьеб буго, диналъул вацал, суннат нилъеца тӀубангутӀи, анчи гъоб анлъу-анкьу моцӀха данделъарал батараб расход кӀиязего рахъалъанги ккун букӀунеб букӀунарищха? Хасго ригьнада жанирги гӀемерал гӀадаталги 100 батӀаб жо нилъеца гьабула букӀунелъул. Гъодагьи лъо къокълъулареб, цинги цо бусурбабадаго рекъечӀел къабихӀалщинал жал унго-унго абизе бегьула динха, бихьинчияса хасго рекъечӀел жал тӀалаб гьарун аскӀове рачӀун. Жинца гъолъие чумадан битӀун букӀанила. Гъоб нахъе кколила тӀалаб гьабизе. Цинги пуланаб расход ккун букӀанила ригьнада, гъоб нахъе кколила тӀалаб гьабизе. Унго-унго, диналъул вацал, хасго гӀолохъабада, хасго бихьинчиясда рекъечӀел жалха. Расход ккечӀун ригьин гьабуларелъул. Расход ккечӀун ригьин гьабуларо, диналъул вацал. Цинги пуланаб кигӀанали гӀарац букӀана гьелда тӀад хун, ячун гьадусанха. Гьеб кколила нахъ буссинабизе. Гъолъ нилъ рачунеб бакӀалъухъ балай. Гъолда къокълъани Аллагьасул къадар буго хайлаги абун, бусурбаби гӀадан нилъ ругони берцилан, боцӀцӀимал гӀакълудан нилъеца гьабуниха, гъоб гьоркьоб расход кколеблъи, кинаб жо нилъеда лъалеб, жи хӀибго гъоб тани. Кутакалда берцинлъи букӀунеб. Цадахъ букӀараб гӀурмиялъул батараб жо кӀиябго рахъалъан къватӀибе чӀехьизе бащдалъула. Гьелъ гьадинаб жо гьабунила, гъолъ гьодинаб жо гьабунила, гъоб рагӀараб мехалъ гъос щибали гьабунила, гъос кинали гьабунила. Цо рос-лъадида гьоркьоб букӀунеб балъголъиха къватӀибе бицуна. Гьагъабго бусурбанчиясул тӀабигӀаталдаса гьадин рикь-рикьизару. Щай, диналъул вацал, кибе щиб бицаниги, нилъеца дин тӀалаб гьабунгутӀиялъ. Динияб рахъ щибда буго, бокьараб бакӀа нилъеца тӀалаб гьабунгутӀиялъ. Ккана, бачӀана тӀаде, ратӀалъизе ккана. Гьаб бакӀа щибда буго тӀалаб? Жинца щибда бегьула гьабизе, щибда бегьуларо тӀалаб гьаби чияс. ХӀакъикъаталда гъодинавщинал жалали, гьадин цо ургъаниги лъалел жал руго, гъожо бегьуларел жал рукӀинха. Гьеле гьеб буго, диналъул вацал, тӀоцебесеб дин нилъеца тӀалаб гьабуни, динияб рахъ батӀалъи гьечӀо, яс гьаризе вачӀарав вас щивда вугодан. Гъоб гьедагӀанги кӀвар кьолеб жо буго гъобха, динияб рахъ, цоцазул гӀайибал щиб гӀамалда бугодан лъай, мисалалъе босани, дир мадугьалихъа, цо яс гьаризе пуланасе бокьун бугони, гьедагӀанги шаргӀалъул хӀисаб гьабун нуца кӀвар гьабулеб куцалъул. Диде вачӀинабго гъо яс гьаризе бокьарав вас, мисалалъе. Мадугьалила кӀиям дидеха, обычно мадугьалзаб цода лъаларищха? ЦӀехезе, гьадин цо гӀамал, хасият, хьвада-чӀвади, гьай гӀаданалъул щибин бугойилан, батӀалъи гьечӀо, ялъуни васасул хӀакъалъ цӀехун вачӀинав вуго. Дир мадугьаласего, мисалалъе, пуланаб бакӀалъе яс гьарула. ВачӀинавго диде гъо ясалъул эмен, мисалалъе, мадугьалила кӀиям гьасул гьадин гӀамал-хасият щибила буго. Цоги бакӀалъ, диналъул вацал, бицани, мисалалъе, гъибатлъун баккулеб жоха, цоги мехаца бицани, гьагъа бакӀалъ тӀадаб бугила, гъоб цӀехун вачӀараб мехаца гъоб ругел гӀунгутӀаби ясалъулги васасулги бицине. Щай гъоб? Данделъараб хъизан цӀунизе, данделъараб мехаца. ХӀисаб гьабе нуца. Нилъеда лъалаха чиясулъ бугеб гӀунгутӀи, гъосулъ бугониги, гъоса нахъасан бицани, гъосие бокьулареб, гъоб жо гъибат буго, гьечӀищха, кӀудияб мунагь буго. Гьагъаб ситуациялда шаргӀалъ тӀадабулабго чиясде аскӀове вачӀани бахчугейила, гӀайиб гӀунгутӀи бугеб бицейила гъозде, васасулги бицейила, ясалъулги бицейила. ГьагъадагӀанги диналъ кӀвар гьабула диналъ. Щай гъо цоцаз берцин рукӀине, цӀунизе, биххунгутӀизе хъизан. Гьеб жо буго дин кквейила абураб жоха. Ну, гьаб дин кквейила, кӀиям гьаб рикьаниги, гьал чанго батӀайса гьаб рикьаниги, диналъул вацал, гьаб дин кквейила абураб жо жаниб унаб кинаб. Данделъун хадусанги дин кквей. Диналъухъ балагье. Щибда росасда тӀадаб буго росас балагьи. ХӀакъав рос чӀужуялда цере цӀунизе кколеб. ЧӀужугӀадамалъ балагье, щибда жинда цебе, росасда цебе цӀунизе кколеб. Кинда йикӀа-яхъине ккола гъо росасул гӀагарлъигун, эбел-эменгун и так далее ха. Гьеб кинабго рахъан, нилъеца цо гьадин обычно бикьанги гьалде жаниб унаб кинабго. Данделъараб мехаца гьагъабго тӀабигӀат берцинлъи, тӀабигӀат лъикӀлъи нилъеца рокъоб жаниб бихьизабунгутӀи. Рокъоб жаниб, гьаб буго нилъер гӀемерго букӀунеб жо. КъватӀир нилъ батӀайса рукӀунел, жанир нилъ батӀайса рукӀунел. Гьаб нилъеца цебеги бицун букӀан, диналъул вацал, ракӀалде щвезабун бицунебги жо буго. Гьабги кутакалда кӀвар бугеб жо буго. Кутакалда кӀвар щай бугеб? Нилъер иманалъул даража борцунеб бакӀ буго, нилъер рокъоб жаниб, къадада жаниб бакӀал. Нилъеда лъай, жаниб, гьагъаб къадада жаниб, хъизанго нилъ ругеб мехаца, кинаб нилъер хьвада-чӀвади рокъоб батаниги, гьалагъаб иманалъул даража букӀин нилъер рекӀелъ бугеб. КъватӀиб гӀадамалгун хӀай гуро, къватӀиб нилъ хӀала бокьухъе. ВачӀун рузман гьаниб бай, кӀал кквей, как бай, киса-кивего гӀахьаллъи гуро, диналъул вацал. ГӀадамаса бихьулеб жо нилъ, инсанасул тӀабигӀат буго гьедин, кутакалда лъикӀ гьабизе балагьула нилъ. БукӀунарищха, нилъ цо чияса как бала рихьани, гӀажаибго батӀайса гъоб хӀузур бугеблъун хӀазеги, гьеб бакӀалъги щветӀан гуккула нилъ. Гуккуларищха? Гуккула. БатӀайса лъуна нилъ, нилъ чиясда как бала рукӀин чувствовать гьабула ругони. Гьеб гуро, жаниб бакӀал. Гьелъ имам Гъазалияс абула ИхӀяалда, гъоб ригьинабиялъул пайдаби рицунеб бакӀалъ, цояб пайдадаса бугила, гъоб бугила мигӀяр, рорцен, ригьин, жиндирго иман борцине лъалила гъосда ригьиналдалъун. Гьале гьаб нилъеца бицараб жоха. Жаниб кинаб хьвада-чӀвади лъималгун, хъизангун росасул бугеб, батӀалъи гьечӀо цинги чӀужуялъулги бугеб, батӀалъи гьечӀо росасдехунги гьагъаб жаниб лъайила, гьалагъаб бугила нилъер рекӀелъ бугеб иманалъул даража. Гьалда тӀад чӀей гьабизе ккола, диналъул вацал, нилъеца. Сабру гӀемер къварагӀунеб бакӀ букӀуна, ккола цоцалъ, ккеларищха? Ккола. Гьелъ буго Бакълъухъа кӀудияс, къуддиса сирругьу, абураб, гъоб ригьин гьабурав чияс. Гъол хъизаналъул гӀунгутӀаби жанире разе, тӀино гьечӀеб таргьа хӀадурейила. ТӀино гьечӀеб таргьаха. МагӀна бичӀчӀун батилаха нужедулъул. ГъодагӀанги гӀемер рукӀунила, гъоб цӀоларила, гъолъул цо предел букӀунарила. Гьелъ гьедин нилъ хӀадур рукӀине ккола, диналъул вацал, нилъерго квер щолеб бакӀ, нилъер лъималги нилъеца гъоде хӀадурарзе ккола. НасихӀатал нилъер лъималазе, хасго гьеб мехалъ гӀун бачӀунеб гӀелалъе хасго нилъеца гьаризе ккола. Рокъойги яс йикӀаго, вас вукӀа, батӀалъи гьечӀо. Кутакалда кӀвар бугеб жо буго, диналъул вацал, нилъеца цӀодорлъи гьабизе кколеб жо, лъикӀаб тӀабигӀат нилъеца рокъоб бихьизаби, росас бихьизабиги, лъадиялъ бихьизабигиха. Цоги сабаблъун кколеб, гъол цоцадаса ракӀал рикӀкӀалъиялъе, цоцалъ къец ккеялъе сабабадаса буго, диналъул вацал, хасго гъой чӀужугӀадан бугеб жоялде гӀей гьабун гъой чӀунгутӀи. Жинде кинабго жо росас чӀезабун гемеца вугелдасаги тӀалаб цӀикӀкӀун гьабун, гьагъалдалъун рекӀел бакъой росасе рокъоб гьаби. Къоялъ хӀалтӀи хӀалтӀун цо жо бугоха, гъос гьабула гьечӀо, гьелъул гуро нилъеца бицунеб бугеб. Гьабула буго, хӀалтӀула буго, бажараб жо гьабула буго росас. Амма рокъове щвараб мехалъ проблема гуреб жо гьабула гьечӀо росас. Гъодинав чиясе рокъове вачӀин лъиеха бокьилеб цинги? Гъос цинги жиндего рахӀат бугеб бакӀ балагьула. Цинги гьеб мехалъ къиямасеб къо гъоздаги чӀола. Гъоб лъида бугев гъоб? Гъобги бичӀчӀине ккола, гъол хӀикматалъ, гӀемерал хӀикматал рукӀуна БетӀергьан Аллагьас гъоб, гъой ункъоде щвезегӀан хъизан рес бугев чияс ячине бегьиялъулха. Цо хӀикматалъ хӀикмат гьебин гъоб. Конкуренция бугони, росасе хъулухъ гьабула, хӀикматалъ хӀикматин гъоб. ГӀемерал рукӀуна, унго-унгогиха, бокьараб бакӀалъ конкуренция гьечӀеб бакӀ нилъеда лъала, бокьараб бакӀалъ чи наглеть гьавула. Гьединаб жо буго, диналъул вацал. Цинги жиго хъизан ккола сабаблъун росоги бакӀалъе балагье, цо жинда рахӀат бугеб бакӀалъе балагье. Гьеб лъидабго бажани. Бицинеги дагьаб хӀинкъи бугеб жо, гибал гьанчи бицинчӀун щибаб. Цинги цоцадехун ругел хӀакъазул, диналъул вацал, къарчанлъи рос-лъадиялъ гьаби. Цоцазе тӀуразе кколел хӀакъал. Бихьинчиясул батула гӀемерисеб. Гъода цебе цо ричӀунгутӀи ккараб мехалъ, машалла, гъосда лъала батула гъода цере цӀалкӀизе, гъолъ жинда цере тӀуризе кколебщинаб хӀакъалха. Гъос жиндего суал кьола батуларо, жиндир руго далда цере тӀуразе кколел хӀакъалила. Ругелъул, диналъул вацал. ЧӀужугӀадамалъ руго, росасул руго. Гъол тӀурангутӀи. Жиндирго жо кидаго чияс требовать гьаби, жинда цере хӀакъал тӀурайилан абун. Гъолъул хӀакъ, РакӀалде щунгутӀи. Гьебмехалъ цоцазда гъоб къец, кьал кидаго букӀуна, гьагъалъ ракӀал рикьизарула, ахир хӀасилалъул цинги ратӀалъиялде ккола. Гьединаб жо, диналъул вацал. Гьагъав гьеле нилъецаго бицараб, гӀиси-бикъинабщинаб жо гӀорчӀода чӀвай, хъизаналда жаниб. Цо сабру гьабун чӀезе кӀолеб бакӀалъ, руд кӀалъачӀун чӀезе кӀолеб бакӀалъ, кӀалъачӀогун чӀечӀогун, дагьабги гъоб боркьиха. Хъизаналъ букӀа гъоб, бихьинчияс вуго, ну хасго бихьинчияс. Бихьинчи вуго, «Ар-риджалу къаввамуна гӀала ниса», БетӀергьан Аллагьас абуралха. Гъо, руччабада тӀад вугев чи вуго бихьинчи. Бихьинчиясда тӀад жавабчилъи, масъулият вуго гӀемер руччабадаса. Гъо масъулият гӀемер бихьинчиясда букӀиналъ, гъо масъулият баччизе кӀолеб гӀанасеб гӀакълу вуго бихьинчиясде Аллагьас кьун. ЧӀужугӀадамалъиялса. ЧӀужугӀадамалда тӀад буго дагь масъулият, жавабчилъи. Гъолев жиндаго дагь тӀад бугеб жавабчилъи баччизе гӀанасеб гӀакълу буго чӀужугӀадамалъе кьун. Гьеб буго гъоб гӀакълу нукъсаналъи абулеб жо, гъоб руччаби нукъсаналъи абулеб жо гуро гъоб. ТӀад бугеб масъулияталда рекъон буго БетӀергьан Аллагьас, жавабчилъиялда рекъон нилъее гӀакълу гъоб баччизе гӀанасеб кьун. Гьелъ нилъеца ккола кинабго жо гъоб бакӀал жаниб цояде ккезабизе. Нилъ ккола, нилъеца ккола гъодинаб бакӀал балагьизе, гъоб гӀиси-бикъинабщинаб жоса кӀудияб, гъоб кьалалде, гъоб ккунгутӀиялдеха. Цоги, диналъул вацал, балагьго гьанчи, гъоле гъол лъал-рос-лъадил цоцал тӀуразе кколел хӀакъал тӀураялдаса нилъ нахъе чӀвалеб гьанчи ругел телефонал. Телефонал абун тела цоги жо абичӀогун, компьютерги цоги жо абичӀогун, щайгурелъул гьанчи телефоналъ буго кинабниги жоялъул роль играть гьабул. Бокьа речӀищха? Гъол хӀукъукъал нилъеда росасги тӀуразе кколел, хъизаналъги тӀуразе кколел, цоцалъги лъималадехунги гъоб телефоналъ нилъер нахъ чӀвазабун. Щиб гьабун? Бищунго цоцалъ берцин рукӀиналъе сабаблъун бугеб жо, диналъул вацал. Къоялъ мисалалъе хӀалтӀулаго росги рокъой данделъараб мехалъ рокъор жанир, гъоб къватӀиб букӀараб жоги тун, гъоб телефоналъул машгъуллъиги тун, цоцадехун внимание гьаби, рос-лъади цоцаде гьабиги, лъималадехун внимание гьабиги. Гьелдаса бачӀуна гӀемер жалобаби. Рокъове щвараб мехалъги вегун телефоналъулгун вукӀунила. Лъимер аскӀове бачӀани ццин бахъун хъамула, тӀуризабула лъимер аскӀове, тӀокӀаб аскӀове бачӀинареб гьабула лъимер. Цинги хӀисаб гьабеха, тарбиялъ абураб жо, инсул рахъалъан щвезе кколеб, гъоб хӀикматлъида. Гъоб Аллагьасул хӀикмат буго, гъоб кӀиябго эбел-эменги цадахъ рукӀун щолеб тарбия гӀадаб тарбия букӀунаро. Щибалъулъ хӀикмат гъоб БетӀергьан Аллагьас лъурабха. Гьанчи хӀисаб гьабе, ну, цо Аллагьасул къадарги ккун ратӀалъана, гьебмехалъ букӀинарохъо, цадахъгоги рукӀун, гъоб тарбия щола гьечӀеб мехалъ, гъоде щиб къимат нилъеца лъезе кколеб? Цадахъ эбел-эмен рукӀин мехалъ, гъоб тарбия щола гьечӀеб мехалъ лъимадуеха. Гьагъалъ нилъ чӀвала рукӀиналъ. Кваналеб мехалъги, росги лъадиги, телефоналда жанир, кир ругониги, телефоналда жанир, гьанчи гьудулзаби, гьалмагъзаби данделъаралъул, хӀакъ цоцазе тӀуразе кколел телефоналда жанир, киса-кибего нилъ гьедин рукӀин. Цоцадехун букӀине кколеб общениялъ абураб жо гьалъ нилъ нахъе къазарул. А гъоб кӀудияб балагь буго. Аллагьасда цебе жаваб кьезе кколеб жоги буго. Гьеб буго цоги балагь, диналъул вацал. Цо бихьинчияс рокъоб бегьулелъул телефоналъе ограничение лъезе. Цо аскӀор ругеб мехалъ, кваналеб мехалъ, бицун цебе жинцаго гӀамалги гьабунха, лъун телефон добехунго. Хъизана телефон босун бецина, лъе цо телефон добехун. Давай цони цадахъ кваназе руго. Давай цони гьадин руго телефону дорехунги лъун. Гьагъаб жоялъ кинаб жо цояде ккезабу, диналъул вацал. Кинабго жо цояде ккезабу. ГьедигӀанги БетӀергьан Аллагьас гьарун руго руччаби, гьитӀинаб нилъедасан цо жо щиб гьабуни. Сонцерекъан нилъеца кӀудияб балагь гъозе гьабун кӀуматаниги, гъоб кӀочон гъозда. Нилъеда гъодагӀанги гъоб гьалдалъун гӀегуккизе гъолги лъаларо. Цинги уже цӀикӀкӀун, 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 цӀикӀкӀун кьвагьула гъоб, цинги къватӀибе бахъуна, цинги гъоб бакӀалъги гъоб диналъул нухги тун, халкъалда суриялде уна. Гьеб буго, диналъул вацал, нилъерго квераца нилъеде тӀаде бачунеб жо. Цогиги гӀемер бицунеб, диналъул вацал, рос-лъади данделъараб мехалъ жахӀалго тунгутӀи. Хасго кӀиязего рахъалъан эбел-инсуца. Гьеле лелъ гӀемерисеб гъоб щиб чӀвала батула гьанчи, гьаб хъизан хвезабула батула. Гъов жахӀалго тезе ккола, диналъул вацал. Нилъерги щивав нилъ данделъараб заман букӀинда. Совершенно кӀиго батӀа-батӀав чи данделъул. Цо гьанир кьабун, дора кьабун, цояде ккола. Гъорлъе лъуна ругони, рокъов вукӀине кколев бихьинчи, росулев вугев чияс гъоб яйила абулеб жуха, рокъов хазаинлъун вукӀин гъосул букӀунаро. Гъой, гъолъулги букӀунаро, гьасде жий мутӀигӀлъизе кколеблъи. Жий рукъалде ячӀун йикӀин, гъолъулъги батуларо. Щай? Нахъасан, гьалейла жалла ккамун щибазул рахъалъан умумуца бихьизабула букӀиналъ. Гъоц жалго тезе ккола, диналъул вацал. Цо жо буха, цӀакъ гъоб цойде ккола гьечӀони тӀадаб буго гъорлъ лъугьине. КъванагӀан гъоб хъизан цӀунизе. Къуръаналдаго Аллагьас абулеб буго, данде ккола гьечӀони рос-ладиялъул. Росасул рахъалъаги хӀакам ваче, чӀужуялъул рахъалъаги хӀакам ваче, Къуръаналда абулеб буго, ай хӀукму гьабизе чи, щиб гьабизе хӀукму гьабизе чи? МаслахӀат гъозда гьоркьоб гьабизе. Гьеб буго батӀаяб жо. Щиб гъов щиб гьабуниги, цогиги гъоба жанибго букӀине кколеб жо, рос-лъадиялда жаниб бугеб жо жаниб тезе ккола. Эбел-инсуде бицине кколаро, щивниги чиясе бицине кколаро, жедеда жаниб бугеб жо. Гьеб жо буго гьадин-мусин цоцазул рос-ладиял адаб гьабунгутӀи. Не то что гъоба эбел-инсуе чанги бакӀалъ бицунеб бату рос-ладиял жаниб бугеб жоха. Гьадин-мусан гъоб жо буго цоцазе хияналъи гьаби. Жаниб букӀине ккола, диналъул вацал. Гьеб къокъ нилъеца абуна, гьаб кинабго жо буго. Диналдасан нилъеца гьаб хал гьабула бугони, иншаллагьу рахӀман, нилъер кинаб жо цойде ккола. ГьедагӀанги цӀунизе хӀаракат бахъизе ккола нилъеца хъизан. Гъо тӀахьазда гӀалимзабаца хъвала. Чанги жедерго тӀуна, жедер цоцаз тӀуразе кколел хӀакъал гъол камула ругониги, гъолъие уступкалдеги ун, лъикӀаб бугила хъизан хвасар гьабизе. Щайила, лъимал ругел, хасго лъимал ругел мехалъха, щайгурелъул, бищун зарал щолел чагӀи лъималлъидайила. Уступкабадеги ун, кӀванагӀан цӀунизе лъикӀаб бугила, кӀвар бахъизе кколила рос-лъадиялъха. Бищун лъималазе, лъималазе. РатӀалъунилан абун масъулият, жавабчилъи Аллагьасул рахъалъан гъозе букӀинебги лъималаздехун, эбел-инсул ин гьечӀелъул тӀаса. Дагьабги кӀудияб хӀинкъи, масъулият бачӀуна хасго инсуде тӀаде. Къиямасеб къоялъ гъол лъимал нилъеде цере лъугьине ругел. Нилъеде цере лъугьине ругел. Риччазе гьечӀел нилъ алжаналде ине ратани алжаналде. ХӀатта абулебго аварагасул хӀадисалда, жужахӀалдецин чи ине гьечӀила чи, гьагъа полностью хӀакъ тӀубан гурони. Не то что алжаналде. Гьединаб жо, диналъул вацал, нилъеда лъазе кколеб. Гъоб дин, динияб рахъ бищиялъ цо ахиралда бицун тела цо гьитӀинаб къиса, лъолеб баракаталъухъа. Гъо цо чи вукӀуна, къиса рагӀараб жо буго, кинабго ракӀалде щвезе бицунаб жо буго. Гъоб лъелъа мачӀина бихьула гъосда гӀеч. Босула гъособ гӀеч, хӀанчӀула. ЦоцӀо хӀанчӀула гъособ. Аллагьасукьа хӀинкъарав чи вукӀиналъ гьанчи гьабула ас пикру, гьаб жо чияр жо бугури, жинца гьаб хӀанчӀана, гьаб жо жинца Аллагьасда цебе жаваб кьезе кколагури. Гъоб лъархаласа эхеде анила гъов, гӀечалъул бетӀеран валав, ах батанила гӀечул. Валагьанила чиги, бечедав чи вукӀиналъ ахалъул бетӀеранги, цӀеханила гъосде гьади-гьадилан цо лъелъа мачӀинаго, гьаб гӀеч дур бугебщи бугила абун лус. Гьаб хӀанчӀун букӀана, гьалъул хӀалаллъи жинде гьабе. Гъор рукӀана гъос пуланалъул роцоги условияги гьеб хӀалал гьабизе кканиха. Гъоса ахиралда гъол условия тӀурана. Гьанчи гьаб жинца гьал тӀурана халаб нус, цинги ахиралда гъоса абун гъосде. Жиндир гьанчи ахирисеб дуе шартӀ буго, гьеб дица дуе хӀалаллъи гьабизе ккани. Жиндирего яс рокъой беццайги гӀинкъайги. Инвалидха, нилъерго амру. Рекъайги. Беццайги, гӀинкъайги, рекъайги. Лей ккола дуца ячине. ХӀисаб гьабеха. Амма Аллагьасукьа хӀинкъарав вукӀиналъ, гьанчи хӀисаб гьабе, цоцӀо хӀанчӀарай гӀечха. Нилъер рукӀана дова хъалахӀлъи чӀорцевесалиган гьатинса гусу инан нилъ. Разилъанило. Гъос абуна цинги, ячинила, амма жиндир гьеб магьариялъе кьезе жо цин гьечӀила жиндир. Жо мискинав чи вугила. ХӀисаб гьабе, гъов чи бечедав чи, гьав чи мискинав чи. Жинца кьела гьебги лакӀабун гьабунила ригьинги, лъугьанила жанив хъизаналда аскӀой, тӀегь ккун гӀадаб берцина яс йигила гъоя. Гьав вихханила цин, цӀеханила, дур инсуца гьадин букӀан жинде абун, гъолъ абуна цинги. Йигилаха жий. Рекъа жий йигила, магӀна гъолъулха бицунабго инсуца абураб. ХӀарамаб бакӀалъе иналъе рекъа йигила жий, хӀарамаб жинда бихьичӀи. ГӀинкъа йигила жий, гьебго хӀарамаб жинда рагӀинчӀи. Бецца йигила жий, хӀарамаб жий жиги балагьичӀи. Данделъана гьабун гъозие лъимер. Эменас кӀвараб хӀисаб гьабе, мискинав чи. Вачинеги вач. Гъов инсуда лъала гьадиб босани, гъов щеварамаца гъов жидерго дуцинцаго хьихьизе ккезе вукӀинги, цо-цояда ккезан. БукӀунарищха? Мискинав чилъи дов. Гьабуна ригьин, бижана лъимер. Лъимер, щиб лъимер бижара? Суал буго, лъалеби? КӀудияв имам. Имамул АгӀзам жинде цӀарги чура, хӀанчиги бицунав вукӀунев. Диналда жаниб кӀудияб бакӀ жинца ккурав. Щив? Абу ХӀанифа. Абу ХӀанифа имам вижана гъозие. Гъов инсуе къиямасеб къо чӀезегӀанги кинабго щибда букӀуна ясалъул инсуеха. Гьеле гьеб буго, диналъул вацал. Нилъеца кӀвар гьабуни динияб рахъал. Кинабго жо баракаталдалъун букӀун. Аллагьас бищун цебе диеги, хадуб киназегоги. Бейларо, хадуб кье. Рузманалда хадуб кье. Бищун цебе диеги, хадуб киназеги тавфикъ кье, диналъул вацал. Динияб рахъал кинабниги рахъалъ нилъеца хӀалтӀизабизе. Хасго гьаб рос-лъадиялда жаниб. Гъо щиб ккани, цӀар цебеги гьабукӀанаха. ЦӀарги тӀамула бугеб. Кин цӀар тӀамулги нилъеца бицун букӀана. Хъатамасан лъабабго цӀар тӀамун батун. Гьари буго, цӀаралде иш ккараб мехалъ дибирзабазде аскӀоре рачӀа. Нага дибирасе аскӀове вачӀине чон ватани, гурин тӀамиларилаги, тӀамичӀогон теларила чӀа ан абун, диналъул вацал, цо цӀар тӀамун те. Гьел руччабаца рицунел маргахъги гӀенеккуге лъабабго цӀар тӀамизе ккола кколаро, диналъул вацал. Цо цӀарги тӀамуги гъой гӀаданалъул гӀидат лъугьарасанхъе бокьухъе цогиясе рукъалде гъой ине бегьула. Дица абунин гьереси бугинебила абе нуца гьедин бицарав чиясда. Лъабабго цӀар тӀамизе ккола абурав чиясдеха. Гьедин абе. Амма тӀамуге. Гурин тӀамичӀон телакан цо цӀар тӀамун те. Цинги бигьалъула кинабго. Амма гьелде цебеги дибирзабахъе рачӀан, иншаллагь рахӀман, цояде ккела. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.